So for this video, I wan talk about wetin women mean when they say things, wonderful things about big bola, or when they say they prefer big bola men, or when they say they enjoy it when the bola is big. Now, to the men, once women dey talk about big bola, or my husband get big bola, or my boyfriend get big bola, or I dey like am when it's a big bola that is digging the kpekus. Some men don't understand these statements wey be say women dey make. When a woman is talking about big bola, e no necessarily mean the size of the bola. That's why you see a lot of women, they go dey say, "Ah, my husband for house, na big bola e get o. My husband, na big bola. My boyfriend, na big bola e get." But at the end of the day, if you go check, or if you be woman wey don first knack that man wey dem dey talk say e get big bola so, you go come see say na small, the thing na like 4 inches, 5 inches. How come this person dey talk say that person na big bola e get? So now, most time, we women refer to a bola that is satisfying the kpekus as a big bola. E no necessarily mean say the bola na size 10 or na 20 inches bola. Any bola wey fit dey zanzan the four cardinal points of a woman's kpekus, any bola wey fit dey open a woman's kpekus canal, any bola wey dey make woman dey burst at least two types of kpekus water during that knacking, that bola is considered as a good and big bola. Now, big bola is just like when a woman wants to say a bola is good. Any bola that is doing what it's supposed to do inside a woman's kpekus is considered as a big bola. Now, you'll see some bola now wey be say na 3 inches, you know, small bola, 3 inches. But e dey do wetin e suppose to do for inside kpekus. 3 inches bola enter inside kpekus and the woman dey give ringing tone. 3 inches bola enter inside kpekus, e go to the four cardinal points of the kpekus, e zanzan, e wolo inside that kpekus in and out. 3 inches bola, e enter inside that kpekus, e throway all the water wey dey inside the kpekus canal. To that woman, that is a big bola. If that woman dey public space, e wan talk about e guy or e husband or e baby daddy bola, e go say, "My husband, e get big bola." So any bola that can do what it's supposed to do once it's inside a woman's kpekus is considered as a big bola. So when some women are talking about big bola, it is not by size, because most of you men, una go dey look whether una bola reach like this. Most times, your bola go come be like this, big bola. E enter inside kpekus, e no dey fit do anything. And that is why you see some women go say, "Ah, the guy just get big bola for nothing. E no dey fit dey use am. E get big bola, e no dey fit dey use am." So you come see the one wey get small one wey fit dey use am. The kind praise wey e go get to outside. You wey no know the bola, you go think say na 10 inches na dem dey arrange for inside the woman kpekus. A small bola, I repeat, a small bola that can do what it's supposed to do once it's inside kpekus is considered as a big bola. And a big bola wey enter inside kpekus, sleep take am. E enter inside kpekus, e turn to dodo. E enter inside kpekus, e no fit see anything, let alone say e wan discover the cardinal point of the kpekus. Is considered as a small bola. A small bola that can do what a big bola can do. Na im be wetin women dey call big bola for inside their kpekus. You put that small bola inside, you dey jump from one cardinal point to the other. You don enter the kpekus ifuku, you fuku everywhere. You enter the kpekus ishaki, you shaki everywhere. You enter the kpekus goat meat, you goat everywhere. You are a big bola. So when some women talk about big bola, don't go and be feeling like, "I don't have it. na big gbola she like. My brother, if you get 3 inches or you get 4 inches or you get 5 inches, go and arrange that woman just for you to know what to do. Be a pro. Be a pro when it comes to knacking. Gone are the days wey be say you are a Jew, you are a JJC for inside kpekus. If you get big gbola and you come be JJC for inside kpekus, my brother, you go collect that kind talk wey dem dey give small gbola men wey no sabi use am. If you get small gbola and you sabi use am, my brother, na big gbola na you carry. So don't mistake this statement when you hear every woman say, "Eh, na big gbola, na big gbola, na big gbola." Most of them, go check out the man wey dem dey with for house. Na 4 inches, na 5 inches. 5 inches is a small gbola. I get video when I talk about, you know, the grades of gbola wey you take know where you dey. 5 inches is a common, very, very common small gbola. 6 inches and 7 inches, 8 inches and 9 inches, these are rare big gbola. So if you get 3 inches, you get 4 inches, you get 5 inches, you are considered to have a small gbola. If you no know wetin you wan use your own small gbola take do, you know. You know when dem dey talk say big things dey come in small package. You get small gbola, but the package wey dey inside that small gbola, e dey give the woman the feeling. When your small gbola can give a woman the feeling of a huge, thick, strong gbola. So a lot of men wey be say dem dey that range of 3 inches, 4 inches, 5 inches, dey try their best to become a kpekus pro. E better make your wife tell you say, "Comot for there, na only this one you sabi." E better make give you that statement than, "Comot, nothing wey you fit do. Na only this one you sabi." E better pass nothing wey you fit do. A lot of women have stick. Dem don stay with man wey be say e sabi knack woto woto, but money no dey. Dem go dey manage the man dey go. You know say if hunger beat belle during the day, kpekus go chop during the night. Dem go dey manage dey go. Whereas you go see man wey be say the money dey woto woto, but gbola no dey. Gbola no sabi anything. Now you see say the woman, after some time wey e go don enjoy the money finish, e go still go look for the man wey go dey sampa, wey go dey sharpen the edges of her kpekus. So when they talk about big gbola, and you know you have 3 inches, you have 4 inches, you have 5 inches, you start looking down on your gbola like, why be say I get this kind gbola? Why be say my own no big? My brother, you can be small and mighty inside that kpekus. Now depends on you. Now depends what you choose to do. I'm going to say it again. You can be small but mighty inside that kpekus. It all depends on you. You get small gbola, you come decide not to be a pro. You come decide not to go and learn how to go to the four corner point of a kpekus. You get small gbola, you no dey fit dey make woman throway cha cha cha. That is not the problem. That is not the fault of your gbola. It is you. Na you no know how to do the things wey you suppose to do. It is not the gbola. Because there are also big men, big gbola men, wey be say dem go go inside kpekus, dem no go fit do anything. That is how you will now know that it is not about the size. It is about what you can do, what you can deliver, how you can navigate the four cardinal points of a kpekus, how you can locate the kpekus canal and unscrew all the screw and let the kpekus water flow. It depends on you. So no look your small gbola and now say, "Na wetin God give me, wetin say make I do." There is something you can do. Be a pro, be a kpekus pro. Always deliver satisfaction to that kpekus anytime you enter. You see when you get small gbola, 3 inches gbola man, your woman go dey say, "Baby, baby, come and give it to me." Or you put small 3 inches for inside kpekus, your woman dey vibrate, her legs dey shake. My brother, it is what your waist is doing. It is no longer the size of your gbola. So this is just to say, when you hear women talk about big gbola, don't just feel like you have it small. They are talking about what that gbola can do, what your small gbola can do. Your small gbola can do so much that it will not be considered as a big gbola. You go say, "I no fit leave that guy. I know why." And you know say you no get big gbola. Now wetin your small gbola dey do? Dey tear pepper for her kpekus. See you guys on my next video.